оҥорбутун төрөппүт оҕото. Ытык-мааны күн күбэй ийэлэрбитин, ийэлэр ыйдарын түмүктүүр үөрүүлээх тэрээһин арыллыбытынан Сунтаар улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан, Сунтаар улууһун дьаһалтатын аатыттан уонна Сунтаар улууһун депутаттарын аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Быйылгы сылы биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Ийэ сылын биллэрбитэ. Биһиги улууспутугар дьиэ кэргэн сылын биллэрдибит уонна бу икки сыллар иккиэн бэйэ-бэйэлэрин дьүөрэлэһэллэр. Бу программа оҥороммут быйылгы сылга биһиги дьиэ кэргэттэрбитигэр, ийэлэрбитигэр уонна саҥа ыал буолар дьоммутугар араас хайысханнан көмө буолла. Ону таһынан дьиэ кэргэн экономикатын сайыннарарга түргэнник үүнэр салааларга эмиэ күүс-көмө буоллубут. Мантан олук ылан биһиги дьиэ кэргэттэрбит кинилэр экономикалара сайдыа диэн оннук сыаллаах соруктаах үлэ барда. Онно да биһиги Саха сирэ Ийэ сылын бэлиэтээппит. Биһиги бастакы президеммит Михаил Тимович 1990 сыллаахтан биллэрбитэ. Ол кэнниттэн 5 сыл буолан баран Россияҕа Ийэ сылын ылар буолбуппут. Дьонута дьэ биһиги олохпутун бэлэхтиир ийэлэрбитигэр биһиги муҥура суох махталлаахпыт. Кинилэри бу күннэргэр буолбакка өрүү кинилэри өрө тутан ытыктыыр биһиги ытык иэспит буолар. Онон күн күбэй ийэлэри эһигини олох бэлэхтиир дьоннорбутугар өссө төгүл махтанабыт. Баҕарабыт, бастатан туран, самое главное, доруобай буолуҥ. Ытык-мааны бэтэрээннэрбит, эһиги баай уоппуккутун эдэр ийэлэргэ биэрэн, сырдык аартыккытын арыйа сылдьаргыттан эмиэ биһиги махтанабыт. Биһиги эр дьон ааттарыттан эмиэ күн күбэй күбэй ийэлэрбитин ытыктыыбыт, убаастыыбыт, махтанабыт. Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ манна биһиги ытык-мааны ийэлэрбит, эбээлэрбит кэлэн олороллор. Биһиги аҕыйах сыл анараа өттүгэр Ытык ийэ диэн бэлиэни олохтообуппут. Бу бэлиэ эмиэ биһиги ийэлэрбитин өрө тутарга, кинилэргэ ытыктабылы биллэрэргэ туһаайыллыбыт бэлиэ буолар. Онон манна кэлбит ытык-мааны дьоннорбутугар быйылгы сылынан өссө төгүл бука барыгытыгар итиитик истиҥник эҕэрдэлибит уонна эһиги баар буолан олох баар. Бука барыгытыгар барҕа махтал!